На духовни вежби млади поприходзели зоз шицких наших парохийох. На тим стретнуцу були орґанизовани преподаваня и роботнї на тему Бог то любов, а млади могли научиц и о любови ґу ближньому свойому. То перше таке стретнуце у Кули котре орґанизовала младеж. Вони ходзели по других парохийох, поготово там Селень, часом там. И вони видзели же то є барз добре, кед ше вони так дружа, и сцели да дацо ше ту таке орґанизира, да можу ту людзе, думаме, ево, да може омладина найсц свойо место, да видза же то мож без дроґе, мож без алкоголя. Ovo je jedno posebno mesto i poseban susret, ovaj, mladih ljudi koji žele, ovaj, da pročiste svoju dušu, da se oslobode nekih stresova, nekih strahova koje imaju. Попри економскей, медзи людзми, насампредз медзи младима, иснує и духовна криза. Та цале тото стретнуце було орґанизоване з цильом же би ше през заєднїцку молитву и духовно окрипело. На духовних вежбох у Кули присуствовали коло 30 млади.